Naaiv yie mbuo leiz-baaix muonz oc, ih hnoi 25. Hitv naaiv fu'jueiv zoux geh baac yie mbuo daaih yie mbuo sieqv dimv. Lungh muonz zanc, sieqv dimv jiex 30 lungh muonz zanc yie mbuo zoux Ziouv Yesu, hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, ziouc dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc duqv dien oc. Naaiv yie mbuo leiz-baaix dorngh gu'nyuoz hnangv nor, yie naaiv ga'nyiec maengx ziux bieqc naaiv domh mienh, yie mbuo mienh gox yie naaiv zuov jienv, fu'jueiv zoux mv gaengh baac. Naaiv yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh se zorng daaih hnangv naaiv nor. Hai người là về mà. Maaih Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux yie mbuo, yie mbuo hmuangv doic, haiz mbuo jiu-baang doic mbuo yaac maiv mbenc duqv nyanc hopv. Daaih mbuo ih hnyangx mbuo hoqc mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi nor, yie mbuo hmuangv doic yie mbuo gorngv yie mbuo oix mbenc jienv hnyouv fongc horc deix nyei zinh nyaanh daaih bun mbuo jiu-baang tengx jienv mbuo zungv zuangx jiu-baang mbenc nduov. Naaiv nyanc mbenc donx hnaangx weic hoqc mbuo nyei Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, mv baac yie mbuo mv tengx duqv camv, mv baac tengx deix baav nor, mv baac mbuo mv mbenc mv duqv nor, ih hnoi laengz zingh nduov Tin-Hungh yie mbuo ganh hmuangv doic yie mbuo mbenc daaih nor, mbenc jienv naaiv mbuo nduov heuc duqv mbuo ih ziex dauh mbuo nyei muoz-doic hnangv oc, caux jienv mbuo yiem naaiv duqv nyanc. Mbuo laaix norm baengc daaih mbuo yaac maiv haih duqv gapv zunv nor, mbuo tov fin-saeng tengx jienv daux gaux weic naaiv dongh naaiv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv longx haic. Maanc muotc yiem Ziouv daaih. Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac gorngv jienv gorngv, doz zeix nyungc-nyungc maanc muotc daaih, doz yaac cuotv seix benx dauh baamh mienh, nduov njoux yie mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun yie mbuo maaih baengh orn. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Yiem naaiv deix maanc muotc gu'nyuoz, Ziouv yaac zeix duqv nyungc-nyungc maanc muotc, bun yie mbuo corc aengx maaih orv sin yiem naaiv baamh jienv Ziouv nyei yietc zungv nyanc hopv. Yie mbuo laengz zingh meih lengc jeiv haic ih hnoi Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv gapv jienv juangc jienv hnyouv, nduov hoqc Ziouv cuotv seix nyei hnoi, laengz zingh Ziouv camv haic. Ceix fuqv bun ndau nduov biauv zong fongc hiaang bun mbuo biauv zong hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv goux jienv ninh mbuo hmuangv doic maaih qaqv maaih baengh orn nyei zoux nyanc zoux hopv. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv jienv nduov oix fungx deix zingh nyeic daaih bun jiu-baang juangc jienv lomh nzoih duqv nyanc. Yaac laengz zingh Ziouv nor, buangh zuqc deix baengc cingx daaih, ninh mbuo haiz maaih qangx maaih qaqv haiz mbenc mv duqv gamh nziex nyei liuz, laengz zingh Ziouv camv haic. Ninh mbuo biauv zong lengc jeiv nyei mbenc daaih. Yiem naaiv heuc duqv yie mbuo ziex dauh caux juangc jienv ninh mbuo duqv nyanc duqv hopv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo biauv zong hmuangv doic baengh orn yaac nyanc hopv nyei jauv. Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv aac, ceix daaih nyei nyungc-nyungc maanc muotc za'gengh longx gau. Baamh gen nor maaih ziex nyungc nyei wuonh baengc haih ndortv zuqc nor, yie mbuo daux gaux tov Ziouv tengx zorqv nqoi, bun ninh mbuo biauv zong hlo faix caux jienv yie mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc njiec yungz sin zaangc mv benx haaix nyungc. Yiem naaiv seix zaangc maaih qaqv zoux horpc bun Ziouv. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo duqv nyanc jangx taux deic-bung lungh ndiev. Ih zanc norm lungh ndiev, ih zanc mv norm qangx, ndau wuov maaih deix dorngx yiem jienv ndau wuov zuqc kuei sie kuei ngorc lorqc haaix, maaih deix benx daaih nqaeqv jienv, mv maaih haaix dauh haih dorh duqv nyanc hopv lorqc haaix nyei bun ninh mbuo yaac haih maaih. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, sienx Ziouv wuov deix ceix fuqv bun ninh mbuo nyanc liuz maaih qaqv hnamv Ziouv, yaac mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei ceix fuqv ninh mbuo nyanc liuz hiuv duqv Ziouv jaa camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh yiem ih hnoi mv dungx nyanc hopv dorh ziec meih nyei en. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo lomh nzoih nyanc oc. Ndau wuov naaiv maaih dauh, wuov jiex dauh naaiv, Jiem Sengx, yiem Mbaix wuov ninh gorngv heuc mbuo zoux Ziouv cuotv seix nyei zipv nor nyanc hnaangx nor heuc guai jienv daux gaux nor guai jienv bun ninh. Ninh muangx gaax mbuo hnangv nor daux gaux. Yie guai deix wuov jiex wuov yiem Mbaix wuov, ninh mbuo i hmuangv ganh sienx gox, sienx nyei ni, ba'hnyangx doix sienx. O, laengz zingh wuov mienh muoz naaiv ih hnoi yie mbuo mbenc daaih hoqc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv se laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo hmuangv doic yie mbuo duqv mbenc daaih yiem naaiv, naaiv i mbomz oc. Naaiv se yietc zungv yie mbuo nyei muoz-doic. Guv nyanc aqv, guv nyanc aqv oc, guv nyanc oc. Naaiv se yietc zungv dauh naaiv se nyei maa oc. Wuov m'sieqv dorn maengc. Deix naaiv yietc zungv fun la'haic, youz la'haic. Dauh naaiv fin-saeng. Dauh wuov jiu-baang mienh gox. Deix dauh naaiv cien nyei youz, i buo dauh naaiv mbaih jienv naaiv cien nyei youz, dauh maaih dauh nyei gorx. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ziux deix bun mbuo mangc. Duqv hopv guv nyanc oc. Naaiv yie mbuo hopv nyei wuom hnangv nor, yie mbuo mv hnangv meih mbuo nor, yie mbuo yaac mv maaih don zueiz. Yaac yie mbuo hopv henv jienv ga'ndiev ndau hnangv. Yie mbuo hopv wuom yaac mv longc zanv, longc naaiv ziouc naaiv hopv naaiv morng hnangv oc. Ziouc hopv naaiv baengh hnangv. Nziex wuom mv gaux mv bei oc mbuo mienh muoz. Nduov, mbenc duqv hnangv nor deix laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih hnyangx Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.